หนึ่งปรากฏว่ามันไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมจดตามไปด้วยนะครับแต่วันนี้กดอัดละแต่คาบเมื่อเช้ากดอัดยังขึ้นอยู่นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นเกี่ยวกับระบบของซิทคอมหรืออะไรเงี้ยเนาะโอเค let me first do the review what we have so far. Okay, so we talk about double integral, right? So we have f x y dA, okay, and on the region R we can change it into uh, double integral of f x y dx dy or double integral of f x y dy dx once we know that our region is a square. Sorry, the rectangle. Okay, and if you know that your region is the rectangle, then you can check from the left side to become the right side. Either one, that's fine. Okay. Let's say the running number for x is AB and the running number of y is CD. Okay. So when you switch the order, this is supposed to be x, you integrate by y first. So the running number here should be C to D. And then over here should be A to B. Right? Okay. And I would like to mention one more thing, which is if you have double integral on the right hand side, and if you see that these are all numbers, okay, then you know right away that your region is a rectangle. Okay, if they are all numbers, then your region is a rectangle. Okay, this is what we have so far. Okay, and you see the benefit of the region when you have the rectangle. You can switch the order of the integration. Let's say sometime when you integrate by x first, you cannot do the integration. Then if the region is rectangle, you switch the order. So you integrate with respect to y first. Maybe you can do the integration. Okay. So that is the benefit of the region when you have a rectangle. Okay. Now we are going to talk about next, which is when your region is not rectangle. Okay. So we are going to talk about this today. Okay. Which is, you know that double integral on a region R, right? This is a volume of a solid object, right? Under the surface f(xy) and above computer is freezing.
and above the XY plane. And if you remember, we did the region to be the square, the rectangle first, right? If you remember, this is your surface. Okay, so double integral, if you the solid object above this region, I should say above the region R. Okay, that is the solid object. And the outcome of double integral is the volume. So what you should get a number, okay? A number that is a volume of this solid object. Okay. Now, you can see that we have two kinds, right? When we translate from this notation, and then you have two kinds, right? On the right-hand side, in case of your region is a rectangle. Okay, so let me consider this. Okay, it can change into this two form, which is fxy and then dx dy, or fxy dy dx. Okay, and if you have your region to be a rectangle, this should be numbers, right? Maybe CD, CDAB. Now, let's think about it. Why you get a number here? Because you start with your f, x, y. So you have variable x and y here, right? Because your function depends on two variable, x and y. You do the integration with respect to x first. See, you have x, y in here. So when you do integration with respect to x, your y is a constant. You do the integration with respect to x, okay? So after you do the integration, you still have variable x and y after you do the integration, right? Then what you do? You plug the running number for x, right? For x equal to b in here, minus x equal to a. So everywhere that you have x, it becomes numbers, right? So after you finish doing the definite integral here, you left with variable y, right? Because when you have x, it replaced by the number, right? When you do the evaluation. So you have only variable y here. And once you do the integration with respect to y, you have variable y, right? Then you plug in numbers for y. Then you have numbers, which is the volume, right? The outcome should be the volume, okay? That is, you have numbers. And again, over here, you have x and y at the beginning for the function. You do the integration with respect to y. X is a constant. Okay, you do the integration doing something with variable y. The outcome should be something with
variable x and y. Okay. And then when you do the evaluation of definite integral, plug d for y minus plug c for y. So your y become numbers. So you have only variable x, right? After you do definite integral. Now you do the integration with respect to x. Okay. Uh, so you do integration with respect to variable x. You do some integration. So you have something, in terms of x now. Then you plug in b for variable x, right? Minus plug in x equal to a in here. Okay. So everything becomes number. So you get the volume, right? Okay. Now, let me talk about in general case. Okay. Okay. I need you to pay attention now. Which is what I'm going to talk about is remember that the outcome has to be a number, right? So in general case, uh, you start with this guy, which contains variable x and y, right? Now, you do integration with respect to x. Your y is a constant. After you do integration with respect to this x, you are going to have variable x and y in it, right? Okay. After do integration with respect to x, you still have variable x and y. Now, if you think in general case, what happened? Which is, now, this is the running number for x, right? In case of your region is the rectangle, you plug in numbers for x, right? So x become numbers. So variable x disappear. You only have variable y at the end. Okay. But in general case, you can plug in this. Let me see. They should be the running number for x, right? But if I plug in instead of number, I plug in a function in terms of y. Okay, x equal to fy to x equal to gy. Okay, think about it again. You start with something with x and y. You do the integration with respect to x, y constant. Do the integration with respect to variable x, so y is still there. And then you do integration with respect to x, so you have variable x in there. But now, think about it. If your running number is a function of y, so you plug in y for variable x. See, x become y now, right? And then minus everywhere that you have x, you plug in function of y. So everywhere is going to be y. You have only variable y left, right? Same thing here now. But this is more general, okay? So now, once you have everything in terms of variable y, you do integration with respect to y. You have everything in terms of variable y, right? Because you have variable y. Do the integration with respect to y. You have variable y. Now,
You plug in this number into y, you get numbers, right? Minus, you plug in number for y, you get another number. So you have number minus number, you get number at the end. Okay? So the main point is over here. In general case, this instead of being a numbers, you can have the running number for x is a function of y. Okay? Instead of numbers. Okay? Now, same as here. You start with variable x and y, right? For this function, you do the integration with respect to y first. Your x is fixed. You do integration with respect to y. X still there. And then you do integration with respect to y. You still have y after doing integration. Okay. Now, in general case, this is the running number for y, right? C and D in this case. But more general, you can have y, the running number for y, right? Y can be, the running number y can be a function of x. Why? Because after you do the integration, you have variable x and y. You plug in y in terms of x in here. So everything that is y become x, right? And then minus plug in here for y. So y become x. So you only have variable x after you do the definite integral. Okay. Now you only have x. You do the integration next. That is with respect to x. So you still have everything in terms of x. Okay. And then you plug in numbers for x minus you plug in numbers for x. So everything in terms of numbers. So you get number at the end. And that number is the volume of the solid object, right? So my conclusion is if you have the region that is the rectangle, everything, I mean the running numbers for x and y everywhere has to be a numbers. Okay. But if you notice that, for example, something here is not a number, but it's a function of y, you know right away that that region is not a rectangle now. Okay. Same as here. If you do the integration with respect to y first, and this is the running number for y. It's not a number now, but it becomes functions of x, then you know right away that your region is not a rectangle now. Okay? So, any question on this? So this is how you can tell that your region is a rectangle or not อาจารย์คะ by แล้วถ้ามันไม่ใช่แบบ rectangle มันจะเป็นอะไรได้เหรอคะอาจารย์ มันก็เป็นรูปได้หลากหลายเลยครับเดี๋ยวเราจะเห็นตัวอย่างเนาะอย่างเช่นสามเหลี่ยมอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับอ๋อหรือเป็นรูปโค้งๆเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดอ่าแต่คราวนี้เดี๋ยวพอเริ่มต้นจากการสังเกตก่อนว่าทำไมครับรูปมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมจากตัวตัววิ่งใช่ไหมที่มันถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็ต้องเป็นเลขหมดแต่ถ้าเราสังเกตว่ามีบางส่วนที่มันไม่ใช่เลขอ่ามันเป็นฟังก์ชันน่ะของไม่ตัวแปร x ก็ตัวแปร y แสดงว่าไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมละนะครับ now in that case if it's not the rectangle some property will be lost right for example in rectangle if your region is rectangle
you can switch the order right away, right? If you do the integration with respect to x first and then followed by the integration with respect to y, you can switch the order right away, right? Become dy and then dx at the end, okay? And then you just switch the running number in the front, okay? But you can see, let me give you example. If you have something like this, hmm, now the running number for x, right? You should have x equal to, so this should be a function of y, right? Because you integration with respect to x first. So this should be x equal to, so this should be a function of y, which is, I just give you example like this. Now you can see that you cannot do switching order now because why? Otherwise, you're going to have something like this. If you do switching order, so you start with dy and dx, you can see that the running number is, now you have 0, 1, and y squared, y minus 1. Now, the problems occur because what? You can see at the end, you do the integration with respect to x, right? This is the running number for x. So it doesn't matter what you have, but you have to plug in y minus 1 for x. See, x becomes variable y. And then you minus by plug in y square into the integrand ก็คือตัวที่ถูก integrate เนาะออกมา doesn't matter what you have, but you plug in y square for x. See, instead of having numbers, but you have everything in terms of y, right? You stuck with the variable y. The outcome is not a number. It is in terms of variable y. ซึ่งทำไมครับวอลลุ่มมันควรจะต้องออกมาเป็น number เห็นไหมแต่พอเราทำอย่างนี้ปรากฏเอาคำที่เราออกมากลายเป็นติดอยู่ในตัวแปร y ใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ใช่ตัวเลขเนาะเห็นไหม this is the problems now, okay? So you can see that when you have the region that is not a square, the rectangle, you lost this property, which is switching order, okay? But the question is, can you still switch order? The answer is yes, but you need to do some change to this running numbers. Okay, you can still switch it, but you cannot just switch the number directly, but you have to make some change in order to switch the order. Okay, now first, let me give you example of how you do the how you evaluate the double integral in case of the region is not a rectangle. Okay, so example is 0, 1, x squared, x y squared dy dx. Okay, now I just do regular integration with respect to y. So your x is a constant. So this is, so I do integration to this one. So x is a constant. Do the integration of y squared, which is
y cube, right? Over 3. Okay. And I put the running number, which is x squared and x. Okay. Now, I forgot to tell you that this tell you that your region is not rectangle now. Okay. So then you cannot switch order, right away. Okay. Okay, let's do the evaluation first. Okay, so you have the x over here. So what you do is you plug in x for y, right? Because it is the running number for y. So you have plug in x. So you have x cubed over 3 minus plug in x squared for y. When you have x squared and then you have double power, right? So become y to the 6, x to the 6, sorry, over 3 dx. Okay, simplify. You have x to the power of 4 over 3 minus x to the 7 over 3 dx. Okay, do the integration with respect to x, okay, which is x to the power 4. You have x to the power 5, and then divide by 5, right? Okay, and then x to the power 7. So do the integration. You have x to the power of 8, and then divide by 8, and then this 3 is a constant, right? Okay. And from 0 to 1, right? Plug in 1 for x. So you have 1 over 15 minus plug in 1 over 24 minus plug in 0 is 0, divide by 15 is 0, and then this should be 0 too. So this is your answer. Okay. Okay. So you can see that the outcome is a number, which is the volume, right, of the solid object. And in general case, the running number for y, in general case, can be a function of x, right? But for the running number of x at the end should be numbers only, okay? This case, so the outcome is a number, which is the volume, okay? Now, let me give you another example, which is find double integral of x sine y dx dy from 0 to cosine y, okay? And from 0 to pi. Okay. Now, just do regular evaluation, okay? You do integration with respect to x first, okay? Now, before we do that, this is not a rectangle region, right? Okay, do the regular evaluation. So you do the integration with respect to x first. So y is a constant. So sine y is a constant. So do integration to this. You have x squared over 2 sine y is a constant, right? So running number is from 0 to cosine y.
and then dy. Okay. Plug in x equal to 0 and then x equal to cosine y into here. So plug in x equal to cosine y. So you have cosine square y sine y over 2, right? Minus plug in x equal to 0. 0 square 0. 0 times anything is 0. Okay. So I have 0 to pi cosine square y sine y dy. This one is a constant, right? So I take it out. Okay. Now, who can tell me how can you do this integration? ใครตอบได้เอาแค่วิธีไหนแทน u เหรอคะจำไม่ u ได้คืออะไร เอ่อ sin y ค่ะ ผมขีดให้คือไกด์เฉยๆเราตอบเองแต่ว่าอันนี้ผมไม่ใช่ขีดเพื่อให้เราตอบนะคิดว่าอะไร sin y ค่ะเออแทน u หมายความว่าไงครับจำได้ป่ะว่าจะแทน u ได้เมื่อไหร่เช็คยังไง how to check if you can do the integration by substitution by u what is going to be your u you take the derivative and it should have the term inside the integrand ตัวนี้เข้าใจความหมายไหมหมายถึงว่าอะไรที่เป็น u พอเวลาเราดิฟมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะก็คือเทอมที่หลังจากดิฟมาแล้วเนี่ยต้องอยู่ในอินทิแกรนก็คือตัวถูกอินทิเกรตตัวนี้ที่ผมขีดเส้นใต้คืออะไรครับไซน์ใช่ไหมเป็นไกด์ก็คือว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่รองรับที่ผมว่าเราลองนึกถึงสิอะไรเอ่ยดิฟแล้วได้ไซน์ คือไม่ต้องเป๊ะก็ได้ เอาให้แบบว่าอะไรเอ่ยดิฟแล้วได้ทรายอ่ะ cos นี่ไง เห็นไหม ถ้าผมให้ตัวนี้เป็น u ดิฟคอสได้ u เห็นไหมครับดิฟไม่อะไรนะดิฟคอสได้ลบไซน์แต่ผมมีไซน์มารองรับอยู่ในนี้เห็นป่ะเนี่ยวิธีเช็ค นั่นก็คือผมสามารถใช้แทน u โดยให้ u คือ cos ได้ แต่ถามว่าถ้าเป็น u คือ sin dip sin มันได้ cos เห็นไหมครับ แต่มันเกินไง ผมต้องการ cos แค่ตัวเดียว แต่มีก็cos เกินมาตัวหนึ่งเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ควรจะต้องให้ u คือ cos เนาะพอ dip cos เห็นไหมมี sin พอดีเลยหนึ่งตัวมารองรับ นะลองดูว่าทำไมจริงนะครับผมให้ u เนาะ I will let u to be your cosine of y okay I just plug it in so I have u now is your cosine y so I plug it in so you have u squared sine y dy right now since you have a new variable u so you want your d to become du too so that it you know uh, it will link to each other or it's corresponding to each other okay so I'm going to change dy to become du okay so I first start look at the relationship between u and y which is over here this is my first setup right I want d to occur so then I take derivative right
Now, u is depends on y, so I take derivative with respect to y. And the derivative of cosine y is minus sine y. Okay? Now, you can see that this is here. See? Okay, let's see what we can do with it. So, then I have du is minus sine y. Move dy to the right. So I have dy over here. So this means that if I want to change dy to du require me to have dy sine and minus. Okay. I have dy already. I have sine already. But I don't have the minus sign. Well, if I don't have, I just put it in. But if I only do this, I change the question or the problems. So I'm going to put another negative over here, right? Because negative times negative become positive. Then I didn't change the problem at all. Okay? Now, you can see now why I really need this piece here to be in here. Because du, in order to have du, you need this piece here. Okay? In case of number or negative things, I can put it in later, right? But this piece, I really need it to be in here. Okay? Then I can change this to be my du. Right? They become du. Okay? I do the integration, so I have u cubed over 2. Okay? U cubed over 2. And then the running number is 0 to pi. Okay? Now, plus c. No. Definite integral. You don't have plus c. Right? Now, over here, you have to be careful one thing, which is this is 0 to pi is a running number for y. It's not for u. So you have to be careful. Maybe you can write it like this. Otherwise, when you have this, you might plug in pi for u. But this is not the running number for for u, right? It's for y. So you cannot just plug it in right now. Okay? So you need to change your u อาจาร back ย์ครับไม่ใช่ to u ส่วน y. สามหรออะไรนะครับ มันไม่ใช่ u ส่วนสามหรอครับ u ส่วน เดี๋ยว u กำลังสองใช่ไหม มันก็ต้อง3 ส่วน 3โอเค good อ่าเช็คว่าตั้งใจเรียนหรือเปล่า อีกแล้ว จริงๆผิดพลาดนะครับผิดพลาดโอเค u cube over 3 okay now you need to change u back into in terms of y so since u equal to cosine y so you just plug it in sine y over 3 y equal to 0 to y equal to pi. Now you can plug in the running number, which is negative 1/2 plug pi for y. So cosine pi over 3 and then minus plug 0 for y. Okay, which is negative 1/2 cosine pi
โคไซน์180ใช่ไหมก็คืออะไรนึกถึงวงกลม1 หน่วยมุม180ก็ไปตัดที่จุด-10เพราะฉะนั้นโคไซน์คือ x ก็คือ -1/3 minus โคไซน์0ใช่ไหมก็ไปตัดวงกลมที่10 cosine is x so 1/3 so you have -1/2 times -1/3 and then you minus another 1/3 so you have minus 2/3 อา so จารย์คะ negative แล้วมัน times ไม่ negative ต้องแบบคอสกำลัง 3อะไรแบบนี้เหรอคะ อะไรนะครับ cos กำลัง 3หนูเห็น u มันติดกำลัง 3นึกว่าเขาเอากลับมาใช่แทนแล้ว เอามาเรื่องแล้วอันนี้แบบว่าเครื่องรวนต่อเนื่อง ใช่ถูกต้องครับเห็นนะมันต้องกำลัง 3ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ถูกไหมเป็นเท่าไหร่ครับนี่กำลัง 3ไม่มีผลกระทบต่อเครื่องหมายเนาะก็ยังเป็น-1ข้างบนแต่ข้างล่างเป็น27 27 okay should be right okay so negative times negative become positive 2 cancel 2 become 1 so you have 1/27 to become your answer okay อ่ะอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือเห็นไหมที่ผมบอกอะไรที่เป็น u เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องแปลง y เนี่ยให้เป็น du เห็นไหมผมก็ต้องเอาอะไรที่เป็น u มาดิฟเห็นไหมครับพอดิฟปุ๊บมันจะมีชิ้นนี้ออกมาเห็นไหมเนี่ยแหละเป็นตัวเช็คว่าถ้ามีชิ้นนี้ปรากฏอยู่ในตรงนี้เนี่ยแปลว่า du การแปลงเป็น u ตัวนั้นน่ะใช้ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นผมมีตัวนี้ผมก็เลยนึกไงอะไรเอ่ยดิฟแล้วได้ไซน์ก็คือ cos เห็นไหมเราให้ cos ตรงนี้เป็น u นะครับเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญเครื่องหมายลบกับตัวเลขไม่สำคัญมีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะเราใส่ทีหลังได้แล้วก็หารออกใช่ไหมถ้าเป็นตัวเลขแต่ถ้าใส่ลบก็ใส่ลบอีกตัวเพิ่มเข้าไปได้เพื่อหักล้างกันเหมือนกับคูณด้วย1อ๋ออันนี้เป็นวิธีเช็คด้วยแทน u นะครับโอเคเนาะ now I want to give you the example to show you pictures now. Okay. So you see the shape of the region that is not a rectangle. Okay. Let me give you this example, which is find double integral over region R of 2x minus y squared dA when R is enclosure ถูกปิดล้อมนะครับ by y equal to 3 y equal to x plus 1 and y equal to minus x plus 1นะก็คือ r ถูกปิดล้อมด้วยตัวนี้เนาะ and we have to find double integral of this okay so let me draw the picture of region R first okay it's going to be on the xy plane right okay if you remember see your R is going to be on the xy plane so I'm going to draw just this region R okay well again
we are in two-dimensional space, right? X, Y. This is a line, right? And it's missing the variable X, means X can be anything. So I have Y equal to 3. And X can be anything, so I stretch along the X axis. So this is Y equal 3. Okay. Y equal to X plus 1. I know right away that there is a line too, because the power of Y is 1, and then the power of X is 1. So I need 2 points, right? So I let X equal to 0, and then let's use the X and Y intercept ก็คือจุดตัดแกน X แกน Y เนาะ When I let X become is 0, plug it in here, so I get Y to be 1, 2. So X 0, Y is 1, this point. And then I need to find Y intercept, right? X intercept. So I let Y to be 0. So when Y is 0, you move 1 to this side to become minus 1. So you have minus 1, 0 become your X intercept. Then you can have this line. Okay. This is Y equal to X plus 1. Okay. Now, you can see that this point is the intersection of this line and this one, this line. So it's the intersection of this and this. So Y is always 3, right? I just plug 3 in here. And then move 1 to this side to become minus 1. So you have 3 minus 1 is 2. So this point is at 2, right? 2 and 3. Okay. Now, I'm going to draw this line. Again, it's a line, right? The power of X and Y is 1. So it's a line. Let's do X and Y intercept again. Y intercept is at X, always 0. Plug in 0 in here. So you have Y equal to 1, which is this point. And then for X intercept, happen when Y is 0. Plug it in here. 0. So you move negative X to this side to become X. So X is equal to 1. So you have 1. X equal to 1 and Y is 0. So this point. So you have this. Oop. Okay. So Y is negative X plus 1. So you can see that this point is the intersection between Y equal to 3 and Y equal to negative X plus 1. Okay. So Y always 3, right? So I plug 3 in here. So you move 1 to become minus. So 3 minus 1 is 2. Multiply negative both sides. So X become negative 2. So it is negative 2, right? And 3. Okay. Now the enclosure region is going to be this one. Okay. คราวนี้สังเกตนะครับ Notice that as I said that when your region is not a rectangle,
you cannot switch the order, right, of integration right away. Now I have to decide which variable that I would like to integrate with respect to that variable first. Okay, so we have to do this double integral, right? Let me move up a little bit. Okay. ไม่ขึ้นไม่เป็นไรผมขอลอกโจทย์อีกทีหนึ่ง we have to do this double integral, right? So I have to decide which one I would like to do. That is to change it to this, or to this, right? Because it's not rectangle, I cannot choose anything I like, right? Because it's not rectangle, we cannot switch the order directly. Okay. Now, I would like you to look at this first. Okay. Option 1. Okay. You can see that this is the region, right, that we are interested. If I want to do the integration with respect to y first, it means what happened? Your x, oops, hold on, y. So your x is fixed, right? If you do the integration with respect to y first, your x would be fixed. Okay. If I fix x, okay, it is going to be my fixed x, and then I draw the line and then intersect, okay, these 2 points on the region. Okay. And once x is fixed, you have this intersection, right, on the region. You can see that your y running from this point to this point. Okay. What does it mean? This is the point on this line. Okay. So when your x is fixed, see, you do integration, and the running number for y is going to be from this, which is a point on this line, to this point on this horizontal line. Okay. Now let's do add another fixed x. Let's say this x. What happened? If I fix x here, I draw the line, right, to intersect the region. You can see that the running number for y is going to be from this point. See, y is at this point to y at this point, which is a point from this line to a point on the horizontal line. Okay. Now, if I move to another fixed x, what happened? It's changed now, right? Because at this fixed x, I draw the line, vertical line, to intersect the region. So I have this line. You can see that the running number for y is going to be from this point, this level of y, up to this y. Now, it's different now because this is the point on this line now, not this line.
different line, right? But up to this line, which is still horizontal line. Okay. What I'm trying to point out is that for any fixed x, okay, you draw a line and then you intersect the region, you can see that the running number for y are different. It's not the same pattern, right? On the right side of this triangle, you have the running number for y from the point on this line, right, to the horizontal line. See, for this x, you have the running number for y is the point on this line to the horizontal line. But if you move to the left side, which is, for example, at this x, fixed x, you see that what happened? The running number for y is going to be the point on this line now to the point on the horizontal line. See, the pattern of running number for y on the left side and on the right side is not the same pattern. Okay? อันนี้โอเคไหม หรือว่าจะให้พูดเป็นไทย พูดเป็นไทยก็ดีค่ะอาจารย์สมองหนูหลุดไปนานแล้วค่ะ ก็คือเอ่อในกรณีที่หนึ่งเนี่ย จริงๆมันทำได้นะอินทิเกรตตัวนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับ ก็คือว่าทำไม เราอินทิเกรตเทียบกับ y ใช่ไหม ปรากฏว่าทำไมครับ อินทิเกรตเทียบกับ y ก็คือเรา fix x ถูกไหมเนี่ยอย่างกรณีแรกผม fix x ที่นี้ ลากเส้นขึ้นไปให้ตัดกับพื้นที่ ก็จะได้เส้นนี้มา เส้นเล็กๆนี่มาเนาะ ปรากฏว่าทำไมครับ พออินทิเกรตเทียบกับ y ไปแล้ว มันก็จะต้องมีตัววิ่งใช่ไหมสำหรับ y เห็นไหมครับ เส้นนี้เห็นไหมตัววิ่งสำหรับ y มันคือจุดบนเส้นผมเรียกเส้นขึ้นเขาแล้วกันนะ มันคือจุดบนเส้นขึ้นเขา ไปสู่จุดบนเส้นแนวนอนเห็นไหมผมเลื่อนมาอีกนิดนึงแต่ยังอยู่ทางฝั่งขวามือของสามเหลี่ยมเนาะก็คือลากขึ้นไปให้ชนกับพื้นที่ ปรากฏว่าหลังจากอินทิเกรตมาแล้วทำไมครับ ตัววิ่งของ y น่ะมันก็วิ่งจากจุดบนเส้นเห็นไหมครับ จุดนี้มันอยู่บนเส้นขึ้นเขา ไปสู่จุดบนเส้นแนวนอนนะครับ แต่คราวนี้เรื่องเปลี่ยนเลยก็คืออะไร ถ้า x ใดๆที่ผมอะไรนะ เมื่อเรา fix x แต่ x มันมาอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของสามเหลี่ยม ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น ผมลากเส้นขึ้นไปเห็นไหม ปรากฏว่าตัววิ่งของ y ครับ มันไปตัดเส้นตรงนี้ใช่ไหม ที่บนพื้นที่ ตัววิ่งของ y ทำไมครับ มันกลายเป็นว่ามันเริ่มจากจุดที่อยู่บนเส้นลงเขาแทน ขึ้นไปสู่เส้นแนวนอน เห็นไหม มันไม่เป็นรูปแบบเดียวกันกับทางฝั่งขวามือ นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่มันไม่เป็นรูปแบบเดียวกันอย่างเงี้ย เวลาเราคิดที่จะอินทิเกรตรวดเดียวอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้ เพราะรูปแบบมันต่างกัน เนาะตรงนี้ดีขึ้นไหม เห็นไหมตัววิ่งของ y มันเกิดจากจุดที่เริ่มต้นจะต่างกันก็คือทางฝั่งขวามือมันคือจุดที่อยู่บนเส้นขึ้นเขา มันเป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงที่ขึ้นเขาเห็นไหมครับ แต่ปรากฏว่าพอขยับมาที่ fix x ใดๆที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือของสามเหลี่ยมตัวเนี้ย ปรากฏว่าทำไมครับ มันเริ่มจากตัววิ่งของ y เนี่ย มันเริ่มจากอะไรครับ จุดที่อยู่บนเส้นลงเขาแทน เห็นไหม เป็นคนละเส้นกับทางฝั่งขวามือ ขึ้นไปสู่จุดที่อยู่บนอะไรครับ แนวนอน เนาะ จุดแนวนอน นั่นเอง มันคนละรูปแบบกันฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะกลับมาทำตรงนี้อีกทีหนึ่ง คราวนี้ let me show you if I change the order of integration erase all the red line or red notes
you can see now that they have different pattern ผมขอนี้นะแป๊บหนึ่งครับมีคนมากดออดอีกหน้าบ้านสักครู่ขอเวลา5 นาทีโอเคมาแล้วขอโทษครับปรากฏว่าส่งของ เจอโดนกดออดรัวๆเลยเมื่อกี้นะครับมาคราวนี้ let's look at this one instead which is this option okay which I'm going to do the integration with respect to x first okay when I do the integration with respect to x your y has to be fixed right or be a constant so if you look at this picture you can see that if I fix y and then draw the horizontal line see when you fix the level of y it intersect at this point and this point right and you can see that the running number for x is going to be see running number for x is going to be a point on this downhill line right and then up to this point which is a point on the uphill line okay now let's change your fixed y let's say to be at this level you fix y at this level draw a vertical line you can see that your x on this line your x run from this point which is a point on a line downhill line up to a point on the uphill line see so you can see that it's the same to any fixed y see a point on the downhill line and then up to a point on the uphill line ใช่ไหมครับก็คือ fix y ลากเส้นแนวนอนใช่ไหมก็คือ y มันถูก fix อ่ะมันก็ต้องอยู่ที่ระดับนี้เห็นไหมครับ x เนี่ยมันวิ่งจากจุดบนเส้นลงเขามาถึงจุดนี้ที่อยู่บนเส้นขึ้นเขามันเป็นจริงทุกที่เลยสำหรับ fix y ใดๆเห็นไหมครับเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ถ้าผมจะทำผมจะเลือกทำแบบที่2จะดีกว่าเพราะมันเป็นรูปแบบเดียวกันตลอดเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าผมจะเลือกทำรูปแบบที่2ทำไมครับอันดับแรกก็คือผมจะ fix y ใช่ไหมเพราะเราจะอินทิเกรตเทียบกับ x ก่อนผมจะ fix y แล้วทำไมครับ
ดู the integration ใช่ไหมครับ แล้วในเมื่อเรา integrate เทียบกับ x เพราะฉะนั้นผมจะต้องหาตัววิ่งจาก x ก่อนใช่ไหมครับ ก็คือ อย่างที่เราบอก ถ้าผม fix y ใดๆแล้วเนี่ย มันจะวิ่งจากจุดนี้ ซึ่งอยู่บนเส้นนี้ มาสู่จุดนี้ ซึ่งอยู่บนเส้นนี้นะครับ คราวนี้ เวลาเราจะหาตัววิ่งของ x อ่ะ มันก็ต้องอยู่ในรูปของ x เท่ากับอะไรถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะต้องเปลี่ยนสมการตัวนี้ ให้อยู่ในรูป x เท่ากับ จะได้รู้ว่า x เริ่มจากอะไรไงนะครับ so I'm gonna move x to this side and move y to this side right move x to this side you have x positive and then you move y to this side y become negative right okay and then it start from this point to this point which is on this line so I have to solve for x so I move 1 to this side so I'm gonna have x equal to y minus 1 okay now since I choose this option right so I'm gonna change this to be okay 2x minus y squared and then I change this to be this order which is dx dy okay now again once I do this คราวนี้ผมขอใช้อันนี้นะใช้สีเขียวไปแล้วใช่ไหมครับ let me use ให้มันแตกต่างเนาะ let me use นี่ rainbow นี่ so I integrate with respect to x that means I fix y right I fix y and then I draw the vertical line through it okay and at this fixed y your x running from this point to this point okay and at this y your x you plug y in here see you get x equal to this point which is y minus 1 see your x start from y minus 1 which is this point to this point which is x equal to y minus 1 minus y plus 1 sorry to y minus 1 นะครับ then you have the running number for x which is minus y plus 1 up to y minus 1 see now after that you have to do the integration with respect to y so this should be your running number for y so you have to ask yourself that for this region your y value running from which number to which number. So you can see that from this region, your y level start from here, which is, okay, we don't know yet, right? From this point up to this level of y. And we know that it's 3, okay? So to know the level of y at this point, I need to find the intersection of these two lines. Okay, so intersection of y equal to minus x plus 1 and y equal to x plus 1. Okay, so to find the intersection, let me just set up by set the y to be equal. So this
right side has to be equal to. So minus x plus 1 has to equal to x plus 1. Okay? Solve for x. So you move this to this side to become 2x. And then move this to this one. So it's 0. So your x is 0. Now, to get y, I can plug this x equal to 0 into any of these two equation. Let's plug it in here. So you get y to be 1. So you know right away that this level is at y equal 1. So this region starts from y equal to 1 to y equal to 3. So the running number for y is y equal to 1 up to y equal to 3. ตรงนี้โอเคไหมเอ่ย เห็นไหมตรงนี้คือมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมครับเพราะมันติดอยู่ในตัวแปร y ก็คือ x เท่ากับอะไรบางอย่างในตัวแปร y นะอันนี้ I'll let you do the integration for homework but don't have to turn in ก็คือสั่งเป็นกันบ้านนะครับอันนี้ให้ไปอินทิเกรตเองเพราะว่าอันนี้ผมจะขอสรุปสูตรให้เฉยๆเนาะสรุปว่ามันคำตอบออกมาเป็นอะไรเฉยๆนะครับคราวนี้นะครับ let me answer what about if we want to switch the order right to do integration with respect to y first and then we do integration with respect to x which is the first choice here okay what is going to be the difference between the first choice and the second choice okay it is the second choice okay now let me draw the same picture again okay we have this okay then this y equal 3 and this y equal to x plus 1 and y equal to minus x plus 1 this one is y equal minus x plus 1 and we know that this is negative 2 up to 2 and this point is this 1 this 3 right and this is the region that we are interested okay 2 okay now if I want to change this to be the first choice which is dy integrate with respect to y first okay so integration of 2x minus y squared but I want dy first and dx later okay now in this case you can see that as I told you before or I showed you before you want to integrate with respect to y so your x has to be fixed and I show you that if I fix x over here I draw the vertical line I see that the running number for y is from this point which is a point on the uphill line which is this you can see that this point at this x y is starting from x plus 1
and then run it to this point on the vertical line, which is y equal to 3. See? But things change, right? If your fixed x is on the left-hand side, if you fix x over here, draw the vertical line to intersect the region. So your y start from this, which is a point on this line. So at this x, your y is minus x plus 1. Run to this point, which is a point on this line, which is y equal to 3. So you can see that it's different pattern, right? From on the left and on the right. So what I'm going to do is I'm going to separate this whole integration into, let me call this region 1 and region 2, okay? And the whole triangle is R, right? So I'm going to change this into the integration on this region 1 plus on region 2. อ่ะอันนี้ทุกคนเห็นสาเหตุเนาะที่แบ่งออกเป็นแทนที่จะอินทิเกรตรวดเดียวทั้ง region R เลย ก็แบ่งออกเป็น2ฝั่งเพราะอะไรครับ pattern มันต่างกัน เห็นไหม running number มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมเลยแบ่งเป็น2ฝั่งเนาะคราวนี้then if we look at the region R2, okay, you can see that on this, we integrate with respect to y first, and then the running number for y is from x plus 1 to 3. X plus 1 to 3, right? And on this region R2, so this is the right part of the whole triangle, right? I have to ask myself that the running number for x means this region start from which x? It start from x equal to 0, see? And then all the way until here, which is n with x equal to 2. So the running number for x is from 0 to 2. Okay. Now, from region R1, you integrate with respect to y first, right? So you have to find the running number for y. So x fixed, draw the vertical line. You can see that y is running from this point, which is minus x plus 1, up to 3. Okay. And now, the running number for x, you have to ask yourself, the region R1 start from which x to which x? So it start from this x, right? Start from this point, which is minus 2, all the way up to 0. Okay. So this one is going to be minus 2 to 0. Okay. Then I'll let you do the evaluation by yourself. What is it equal to? But the outcome from the first choice and the second choice has to be the same, right? So the first choice, I use the black color. ผลลัพธ์ต้องเหมือนกัน ค่าต้องออกมาเท่ากันนะครับ แต่จะเห็นว่าทำไมครับ
วิธีคิดต่างกัน เพราะว่าทำไม เห็นไหมครับ วิธีคิดแบบแรกทำไมครับ ถ้าอินดิเกตด้วย x ก่อน y คงที่ ตัววิ่งเนี่ยมันเป็นรูปแบบเดียวกันเลย ก็คือจุดบนเส้นลงเขามายังจุดบนเส้นขึ้นเขา เห็นไหมครับ ตัววิ่งก็เลยเป็นตัวนี้นะเราจะหาตัววิ่งสำหรับ x ใช่ไหมครับ สมการเดิมเราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูป x เท่ากับ จะได้รู้ว่า x เริ่มจากจุดไหนไปจุดไหน เห็นไหม ก็ต้องแปลงเป็น x เท่ากับนะครับ ก็จะได้ตัววิ่งสำหรับ x มา แล้วสุดท้ายอินทิเกรตเทียบกับ y เราก็ต้องดูสิ มันต้องเป็นตัวเลขใช่ไหม เพราะอินทิเกรตตัวสุดท้ายอ่ะก็ต้องถามว่าพื้นที่ตรงนี้ y เริ่มจากตำแหน่งไหนถึง y ที่ระดับไหนนะครับ แต่พอมาเป็นแบบที่หนึ่งทำไมนะ มันไม่เป็นรูปแบบเดียวกันของฝั่งซ้ายกับของฝั่งขวาเนาะตัววิ่ง ก็เลยแบ่งครึ่งการอินดิเกตพื้นที่ออกเป็น2 ส่วน ซ้ายกับขวานะครับ เพราะฉะนั้นทางขวา ถ้าเราดูที่ fix x ใดๆ ตัววิ่งมันคือจากจุดบนอะไรครับ เส้นขึ้นเขาไปสู่เส้นแนวนอนนะครับ ก็ดูว่า y เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมแต่ฟังก์ชันมันพร้อมแล้วนี่ เส้นขึ้นเขาก็ชื่อว่า y เท่ากับ x บวก 1แล้วก็ให้ x บวก 1 ถึงระดับที่ y เท่ากับ 3นะครับเนี่ยแล้วก็หาตัวสำหรับ x มาเนาะว่าพื้นที่นี้ก็กวาดจาก x ตั้งแต่ 0 r2 นะเนาะกวาดตั้งแต่ x ตั้งแต่ r0 กวาดไล่มาจนถึง x เท่ากับ 2นั่นเองนะครับตรงนี้ any questions พอได้ไหม This example show you that we cannot switch order directly. See, things are more complicated, right? So you cannot switch order directly. ต่อมาผมจะขอให้เราดูตัวอย่างนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่จะโชว์ว่าyou have to design, right? If you want to change from this form to this, 1 or 2, which one are you gonna choose? Okay, you might want to choose the one that is easier. Okay, for example, in this example, I might want to choose the second choice like this because you do the same pattern, right? Everything is in the same pattern. So you do only single double integral like this, right? This one is more complicated. Okay, so let me give you example, which is find double integral over region R of xy. So this is your function dA when R is enclosure by y equal to x minus 1 and y equal to 2x plus 6. Okay. So let me draw a graph for you, which is you have this parabola for this equation. And then you have a line. Okay. Which is y equal to x minus 1. Okay. And
Let me give you the intersection point, which is this point is -1, -2. And this point is 5, 4. Okay, so the enclosure region is going to be this. Okay. Now, if you can see that we need to change this into one of this. Okay. Now I have to decide which variable that I should do the integration with respect to that variable first. Okay. If I want to do the integration with respect to y first, let me use y first. So your x has to be fixed, right? So I'm going to check x fixed over here. The running number for y is from this point on the line to the point on the parabola, right? This x, I draw the line to intersect the region from this point on the line to the point on the parabola. Same pattern. This x is the same. Point on the line to the point on the parabola, right? But things change over here, which is it's the point starting from the point on the lower part of the parabola to the point on the upper part of the parabola. See, different pattern from the right side, okay, or the first 3x. See, this x gives you the different pattern. Okay, so I might not want to use this option. Okay, so y first might not be a good choice. So let's look at, sorry. Let's look at if I want to do the integration with respect to x first. So your y has to be fixed, right? Let y fixed over here. You can see that your x running from the point on the parabola to the point on the line. Fix y over here, point on the parabola to the point on the line. See? Fix y over here. It's the point on the parabola to the point on the line. You can see that it's the same pattern. Okay? So I might want to change to become a double integral with respect to x first. Okay? So from this, xy dA, I'm going to change to double integral of xy, and then I'm going to do with respect to x first, and then respect to y later. Okay. Now, when I do with respect to x first, your y has to be fixed, right? Let's use this one. Okay. Draw the vertical line, horizontal line. Okay. It starts from this. Your running number for x start from this point to this point, right? So you need the starting number for this x, and this x is on this parabola, right? You need to solve for x so that you want the number for x, right? You need to solve for x. So let's solve for it. You're going to have move 6, right? So you have y squared minus 6 2x. Then x is y squared minus 6 dy by 2.
Okay. Since this point is on this parabola, right? So your x is equal to y squared minus 6 over 2. Okay. Up to this point, which is a point on this line. Okay. If you want to know x, you need to solve for x. So move 1 to this side. So you get x equal to y plus 1. So this point is x equal to y plus 1, right? So you know that your running number for x when y is fixed start from y squared minus 6 over 2 up to y plus 1, right? To this point, which is y plus 1. And the running number for y, you have to ask yourself that this region start from y equal to what? To y equal to what, right? So this region start from this level of y, which is from minus 2, all the way to this level, which is y equal to 4. So I have to use the running number from y equal to negative 2 to 4 in this case. Okay. And again, can we do the integration with respect to y first? The answer is yes, but it's going to be more complicated, right? You have to separate the region into two areas. Okay. Right? So it's more complicated. Instead of doing with respect to x first, it's the same, all the same pattern. So you only do one double integration. Okay? Uh, ผมขอถามอันนี้ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะให้เราไปทำนะ นั่นก็คือ find double integration over r of x plus 2y dA when R is enclosure by y equal to 2x squared and y is equal to 1 plus x squared. Okay. Let me give you the picture, which is and the other one is more higher like this. This is y equal to 2x squared. This one. And then the wider one and the topper one is y equal to 1 plus x squared. And the intersection occur at negative 1, 2. And then there is 1, 2. วาดไม่ค่อยดีนะครับ so this is your region R คำถาม which variable that we need to do the integration with respect to first ก็คือจะอินทิเกรตเทียบกับตัวแปรไหนก่อนดีอันนี้วิธีเช็คก็นั่นแหละครับอินทิเกรตเทียบกับตัวแปรไหนก่อนอีกตัวแปรหนึ่งก็คงที่ดูซิว่าตัววิ่งมันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันไหมคิดว่าขึ้นกับตัวแปร x หรือ y ก่อนดีอันนี้
ว่าอย่างไรว่าอย่างไรได้ไหมได้ไหมขอคำตอบหน่อยว่ายังไงเอ่ยยังอยู่กันหรือเปล่าเนี่ยนะยังอยู่กันอยู่dx หรือ dy ก่อนดีอันนี้คำตอบคืออ่าถ้าสมมติเทียบกับตัวแปรเอา x ก่อนนะ x first แสดงว่า y คงที่ถูกไหมครับ y คงที่นะระดับ y คงที่ปรากฏว่าไม่ x เนี่ยวิ่งจากจุดบนพาราโบลาเนี่ยเนาะมาฝั่งขวาของตัวพาราโบลาผมขอเรียกตัวนี้พาราโบลาแคบนะอันนี้ข้างบนนี้พาราโบลากว้างเห็นไหมจุดมันวิ่งจากฝั่งซ้ายของพาราโบลาแคบมาฝั่งขวาของพาราโบลาตัวมันเองก็คือพาราโบลาแคบเหมือนกันก็ y ที่ระดับนี้ก็ยังจริงอยู่เห็นไหมครับเนี่ยพาราโบลาแคบซ้ายมาสู่จุดบนพาราโบลาแคบตัวเดียวกันแต่ทางฝั่งขวาแต่ปรากฏว่าทำไมครับถ้า y มันเนี่ยมาที่ตรงนี้เห็นไหมมันตัดพื้นที่ที่ระดับนี้เห็นไหมครับมันแบ่งเป็น2ส่วนเนี่ยเห็นไหมปรากฏตัววิ่งจากนี่มานี่แล้วก็จากนี่มานี่เห็นไหมครับซับซ้อนเลยเนาะถ้าเราอินดิเกตเทียบกับ x นะครับข้างบนเนี่ยจะเริ่มไม่เหมือนแพทเทิร์นข้างล่างละเนี่ยเห็นไหมตัววิ่งก็คือจากพาราโบลาแคบมาพาราโบลากว้างพาราโบลากว้างมาพาราโบลาแคบเห็นไหมครับแล้วก็มีชิ้นที่มากกว่าข้างล่างอีกนะครับยุ่งยากเลยเนาะกับการที่อินดิเกตเทียบกับตัวแปร y ก่อนใช่ไหมครับ x คงที่ big x ตัววิ่ง y คืออะไร จุดพาราโบลาแคบไปสู่พาราโบลากว้างเอ๊ะถ้า fix x ตัวนี้ จุดพาราโบลาแคบไปสู่พาราโบลากว้างfix x ตรงนี้ล่ะ แคบไปกว้างเอ๊ะแคบไปกว้าง จริงทุกที่เลย เพราะฉะนั้นผมจึงจะแปลงตัวนี้เนี่ยให้ขึ้นกับก็จะเท่ากับตัวนี้เนาะ x plus 2y dy and then dx นะจริงๆทำเลยก็ได้เนาะ now we need to find the running number for y right so we integrate with respect to y first so fix x let's use this one fix this x you can see that for y is going to be starting from this point which is a point on this parabola which is this one you can see that it's in a good form which is y equal to something so this point is on this parabola so your y is 2x squared okay and then it runs to this point which is a point on this parabola
right? And then your y is 1 plus x squared. So the running number for y is 2x squared to 1 plus x squared. And the running number for x, you have to ask yourself, this region start from which x to which x? So it start from this point, right? That is this x all the way to this point, which is 1. So your running number for x is -1 to 1. Okay? And then I'll let you find the definite integral over here. Okay? โอเค วันนี้น่าจะเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ผมคาดว่าวิดีโอน่าจะถูกบันทึกนะ ก็คือให้กลับไปทบทวนนะครับพยายามทำความเข้าใจเนาะกดปิดกัน พยายามทำความเข้าใจ